Mitä? Kesean, Edwin. Togolisia. Tää on yksi Norra parimait hip-hoppitanssijait. Tää on ilus. Tanssi kuninganna. Kui paljud teist on varem tantsinud? Aurora Kose film. Kas sa õpetad mind tantsima? Kas sa tead, kui palju sa pead harjutama, et heaks saada? Ei. 10,000 tundi. Mul on vaja kellegagi harjutada. Kas sa tahaksid? Me võidame väljakutse. Kuule, kas sa emad mu tüdrukuga? Su tüdruk? Paar. Jah, või kuidas iganes seda tänapäeval kutsutakse? Issand jumal, väkk! Kui palju sa kaalud? Mis juhtus? Mine ära! Pead kõvasti vaeva nägema, et õigeks tantsijaks saada. Kas sa tahad parim olla või tahad amatööriks jääda? Ta on algusega võrreldes palju harjutanud. Alguses, kui ta tuli, siis ta tantsis nagu kukli taigen. Edwin? Ma ei oska tantsida. Mina? Mina? Me pole harjutamisega lõpetanud? Jah, vabandust. Armastuses ja tantsus on kõik lubatud. Selle aasta heatunde film kogu perele. Tantsiv kuninganna. Millal su proovi esinemine on? Imoon. Homme. Sa oled hull. Homme.